Ya tabi peninga betemu baru kita enggau aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Au enggau peluang tu aku meri selamat taun baru ngagai bala subscriber Tapang Bekumbai. Ngagai kita ke empai subscribe tauka langgan peninga tau tekan butang nya diatu laban nekan butang subscribe tauka langgan nadai bebayar. Enggau pia mega tekan mega luching ngambika kita enda tinggal enti aku bisi nampung cherita sereta enti aku bisi nganjung utai ba channel tu. Nyadi peninga enti kita bisi cherita kini, bisi utai ka dikunsi enggau aku kini, utai ke misteri kini, utai ke kala nyadi, utai ke kala dipeda kita kini nadai salah tau anjung ngagai Facebook aku iya nya Channel Tapang Bekumbai. Terima kasih mega ngagai kita ke kala nusi cherita ngagai aku. Ila aku nguji ngaga kia nyadi cherita. Au begulai baru kitai ba cherita Langkau Umai Peninga. Nyadi tusun ke 21 kitai ke sekali tu. Au ngambi kena masau jam kitai. Nyadi beketau meh bunyi cherita Langkau Umai tusun ke 21. Ngarap ke kita enda skip iklan. Terima kasih. Au nya mah keno ku jerita. Empa pemendar sida aki Geringo muchok ngadu ke pukat tunda. Dia sida sama bela betegaring. Lelak nadai ngetu hari tadi ngadu pukat tunda. Sekira ke berumban di sida iya ngicha ke pukat tunda nya ulih danjung pagi pegila. Au nya bekuruh sida sebuah tinduk ba ujung bilik. Nya mini Geringu ke meda sida betegaring dia. Kumbai ni Geringu mabuk. Au ni nyeka mabuk baru setin siku. Asal betegaring lalu kumbai ni Geringu mabuk. Au enchelak di sida sebuat. Udah hari nyudah ka malam. Kira ku udah petang hari maya nya kenu ku jerita. Nadai nemu diri tinduk sida muchau bai kelalu lelak. Aki Geringu ni ibuh sebut, bendar iya ngusuk ke mata iya empu. Iya ucau, Berapa kali ahi tudah malam ucau? Aku tuna nemu dihi tinduk tadi ucau, ucau. Jenih amat aku tinduk. Pia dek ku Aki Geringu nanya ke hari berapa kali malam udah. Eh, berapa kali malam nama nya aki? Baru ka malam hari tu dini bisi suah malam. Ya aram simpan ke barang kitai. Udah tembu puka kitai tu. Au pia deka dum nyangut ake iya laban dum tu kelaun tinduk ari sida iya tadi. Au deh makai malam nya dia sida aki geringu sama bela duduk ba bilik besai. Pansut keruai enda meh sida iya. Agi lelak sereta pedis isi. Tambah agi dum enggau aki iya agi apai dum kin. Ni enda pedi isi dua iko nya. Utai ke bangat ngirau ke ati sida iya. Orang nyu makin hari makin lain. Bisi sekeda orang nyu berani mega beuji ke utai. Nya meh mai sida aki geringu telembau ka begulai enggau orang. Ti nadai kebuah sekira kena sida nunga orang. Sida aki geringu tu taja iya ba Kenya, taja mayuh penumbuh mayuh ulah tang sida iya enda kala jai jaku, enda kala sekali-kali nganu orang. Enti nyema begulai enggau orang pan enda lama. Ini geringu ukai nyeka meda sida begulai enggau orang bukai, anang agi enti orang nya ka lelain dipeda ini geringu. Akai, nama bela nunda kitai pegila akai? Pia deh ko Geringo nanya ake iya. Eh ni nyeka bela nunda magang ucho. Bebagi meh kitai pegila. Seduai de ucho gentung ngereja pengawa siti. Kami duai ucho dum pengawa siti ga. Pia deh ko ake Geringo nyawa ucho iya Geringo. Enti ba aku, seduai ne ngetang ngidip panjai pegila gentung. Kami duai aki ne kira ke nunda meh. Mai jala seduai pegila ngerambang dulu ngiga umpan. Pia deh ko Dum ngasuh seduai pegila ngetan ngindip panjai. Au amat Dum amat. Ko ati aku baka nya men tadi Dum ka ngetan ngindip panjai. Pagi ngetan pulai ngabas iya ga kitai. Pia dek ko Gentung nyaut tanda setuju enggau penemu Dum nya tadi. Au pia meh. Anang ninggal ginti seduai dinga seduai. Pulai kitai buat ginti nya. Enggai ke dikachau orang. Mal orang diatu. Utai orang ka orang ngachau. Utai sida iya empu enggai. Pia dek ko Dum ngajar Gentung enggau Geringu. Ngambi seduai enda ninga ke ginti nya pegila. Au nang amat munyi ko Dum. Orang diatu rindu agi bekachau utai pangan diri. Hari siti lain hari siti lain agi ulah mensia. Ucau Dum, ti ditu dulu ucau aku ka ngelalai ke utai aku ba store kitai din. Nalang enggai ka abih utai nyekasek utai apai ditu. Pia deh ku aki Keringu. Madah kediri ka ngelalai ke utai iya ba store ujung bilik din. Setu sida iya ke semak enggau sangkal Pahanchi. Au makai au. Nama aku enda enggau deh berangkup pia ake. Pia deh ku Dum nanya ake iya. Ukai nya mayuh utai aku uchau uchau. Nadai utai dangkut nya uchau. Pia ku aki Geringu nyawa uchau iya Dum. Meda deh madah jayau deh bedunsi dunsi enda ake. Nya aku ke nanya tadi. Ko Dum nyaut aki iya. Engka amat bedunsin kini jayau iya. Nya meh iya enggai nan nanya. Engka utai ku aki iya nya tak amat. Eh bula ku aja nya uchau uchau. Dini bangga mayuh utai aku. Tau lupung tau enda penuh. Ti penuh engka meh nya uchau. Ko aki Geringu nemu nyebut diri empu bula. Au udah nemu aki nya bula, badu munyi agi tudah dum. Ka nemu nemu dia aki nya bula. Tang meh enggai menyadi enda nanya, engka tamat aki mayuh jayau. Nyadi malam nya bendar dum enggau aki nganti orang tama ke bilik memagang. Nyau begaga ka ai kopi meh seduai. Ngicha ke mata nakal agi enda tinduk. Ko runding seduai sigi tengah malam seduai ngereja ke utai nya. Tengah malam seduai ka muka utai ke diberi apai Dum nya. Enti siang ai ga seduai angai kelalu berupai nalah angai ke ditemu orang. Geringu enggau Gentung nadai nemu utai dua iko nya. Dulu agi seduai bekuruh ukai enggai diseduai madah. Nalah angai ke Gentung enggau Geringu tu enggau seduai legi. Dum nadai mayuh jako. Si nitih utai ku aki iya aja. Laban iya mega pedis ati. Pedis ati sida serumah diatu nyau berani bekena ke utai. Nyau berani ngachau utai pangan diri. Enti kena ngulih ke utai ngulih ke duit nadai ga nya ngawa. Tu nyau kena sida ngemedis ngenusah ke orang. Ni nangat ati tudai uchu iya Dum. Au sida sebilik nadai nemu pengawa ka dikereja seduai nya. Seduai kena madah ngagai orang nadai meh orang nemu. Dini nya ulih dipadah. Kelebih agi ni Geringu pechuma ma kena anu legi. Au iya udah tengah malam kenu ku jako. Udah nadai agi orang dipeda sebelah ruai sebelah tanjau sebelah tanah. Dia dua pengaki iya belubah-lubah pansut ke ruai. Ari setai ili di seduai dulu. Udah seduai datai ba setai ili. Dia aki Geringu terlalu muka utai ke diberi apai Dum nya. Minyak kilat diberi apai Dum. Kena munuh pengaruh orang asal ke ba puchung kacha. Sigi abih pengaruh orang laban minyak kilat nya keno ku jerita. Minyak kilat ukai utai digaga, ukai penemu, nang sigi asal iya. Au, bejalai meh seduai iya niti ruai keno ku jerita. Dinga tak semetik aja utai didinga seduai iya. Datai beruai siku bekenya datai beruai siku bekenya mega. Enda nemu enda semetik utai didinga dua enggau aki iya. Semua ruai orang dipansa seduai tadi enda nemu enda semetik utai didinga seduai iya. Dum enggau aki enda munyi aja. Laban semua utai udah dipadahka apai Dum memagang. Udah tembu seduai iya pan lalu tama ke bilik baru. Bisi ninga utai semetik tadi uchu Dum. Pia dek ku aki Geringu dulu agi nanya uchu iya Dum. Bisi aki bisi. Nya sepi sida agi gaji sida mayuh ulah. Bisi utai danjung ngagai orang ukai kena ngulihka utai. Pia ku Dum nyaut aki iya. Au enda seduai nemu malam nya. Utai ke dikembuai ini Geringu mega semetik. Abih utai ini Geringu ba puchung kacha jamah minyak kilan. Amat bisa minyak kilan. Aruh apai Dum madah pedis ke ngiga minyak kilat nya. Au nya meh pagi siti peda tumu ini Geringu mantai ke utai ba puchung kacha. Dibantai kia ngagai aki Geringu enggau bala uchu iya. Enti ditusi bula engka bisi semangkuk utai ba puchung kacha ini Geringu. Amat mayuh utai mega ini Geringu. Tang dikena manah enggau orang nya. Kena ngulihka utai kena bumai. Ukai baka sida serumah kena ngemediska orang. Kada enda tau utai semetik dinga ku demalam ke Geringu. Pia deh ku ini Geringu madah ngagai sida iya. Eh engka kini ini wai engka. Aku ninga meh utai sesemetik demalam. Kumai ku Ucau gentung meli ai semetik. Pia ku aki Geringu nemu kediri nyawa ini Geringu nya. Iya bekeni enggau utai tu da aki Geringu. Enda ulih guna agi utai tu kini. Pia ku ini Geringu majak nanya. Majak ini tu nanya aki nya. Deh aki sigi ke bula agi ke nanya. Pia deh ku Dum bejako kediri ba ati. Asai aku enda ulih guna agi enti bekenya ini Geringu. Engka udah sepait kini ubat dek nya. Ko aki Geringu majak ngemula ke orang. Nya muchu iya dum nyau malik bukai. Aki Geringu tungai madah ngagai ini Geringu iya bisi minyak kilat. Disebut nadai meh ini Geringu tu nemu. Nya meh agi ni ibuh nyebut sekali. Lak aja, lak seduai uchu Edom aja nemu. Nyadi utai ba puchung kacha enggau ini Geringu nya nadai mega utai nenama. Nadai ga nya beguna iga. Nya agi Geringu enda munyi aja. Ngai iya mayuh jako, nalah ke charut legi. Ngai ke pampe charut pia ku uchu iya empu. Au deh sida tembu ngintu diri. Nadai betangguh agi sida sebuat sama bela nurun nadai beanti-anti. Dom enggau ake nyu nulung seduai dulu. Nulung dua iku nyu ngerambang ngiga anak undang ku umpan ginti seduai iya. Au deh chuku umpan kenu ku jako. Nya baru Dom enggau ake mupuk ke ulu ke agi. Kira ke din meh seduai sekali tu nguji nunda. Au dia endur ke patut kenu ku ati seduai. Nadai mega betangguh. Dia seduai lalu mupuk ngurul ke pukat tunda. Nya sigi pukat kena menawa. Ikan penadai meh dipeda engkecit. Iya umbas ke pengelama ku jako. Dia seduai pelalu muat pukat nya. Peda umbas iya ga utai ulih seduai. Nya sigi pukat ke nadai utai ngachau. Nya sigi pukat kena menawa. Sigi bisi utai dia. Abis nadai anak undang anak ikan ulih seduai iya. Au rindu amat deh seduai ke nunda. Ngan nyadi enda bebendar ga seduai. Mayuh amat duit udah terebai ka sai meli pukat tunda baru. Gentung enggau geringu udah seduai ke ngetan ginti. Seduai lalu ngetan pukat kada ke agi tumu. Nya meh pemedis iya. Pukat enggau ginti enda tau enda dibuat enggai ke dikachau orang. Tau wan seduai iya meh pukat enggau ginti nya dia. Nyau betanchang ba sebelah pun kedada meh seduai iya. Iya angat ku jako ngena penimba ke seduai nanjah diri. Enggai ngena penimba terjun ke seduai kai. Au iya baka ke bisi ngentun dipukat seduai ku jako. Mupuk ke seduai bekayuh ngabah pukat nya. Sekali ngangkat peda ti ikan padi ulih seduai iya. Ni enda senang ati gentung enggau geringau. Ukai nyena berega ikan padi. Munyi ku aki geringau belagu sua sue good morning ini geringau legi. Nyau ngajat seduai ba perau. Nadai ngira orang ti udah gaga. Ka iya YB mansa ngajat meh gentung enggau geringau tu. Munyi ku aki Geringo, anang tusah ati. Ngai ke pintu sebayan lenga kediri ka negam. Tu baru enda lebu berikan ke sekali tu. Langkau umai. Iya peninga semua nyadi cherita langkau umai tusun ke 21 kitai ke sekali tu dilengka ka aku naka tu dulu. Au ngarap ke kita teperindang enggau cherita tu tadi peninga. Nadai salah kita tau like, share sereta komen enti kita rindu ke cherita tu. Au nadai jaku bukai agi peninga semina meri terima kasih enggau selamat taun baru. Aku pengeluar program Tapang Bekumbai. Madah kediri mupuk dulu. Terima kasih.